¡No! ¡No! ¡Basta! Ay, qué hambre que tengo. Con lo poco que me dan, no me alcanza. Ay, no, no. No, otra vez. ¡Llegaste, Raúl! ¡Qué bien! Te estábamos esperando. Gracias, José Manuel. Gracias. ¿Y ahora con qué nos vas a deleitar? Ya verán, ya verán. Dicen que la vida se expresa con palabras y gestos. Pero déjenme decirles, compañeros, que la vida se expresa con música. Y esa es la forma de expresarles mi historia. ¡Oh! ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Bravo, Raúl! Amigo, ¿por qué tomas tanto? ¿Por qué acabas tu vida por esa mujer? Amigo, deja de beber, escucha mis palabras y así será mejor. Esa mujer nunca te amó, esa mujer siempre te engañó y se burlaba de ti cuantas veces quería y te engañaba fingiéndote querer. Y se burlaba de ti cuantas veces quería y te engañaba fingiéndote querer. ¡Vamos, Raúl! Gracias, José Manuel, gracias al público, y les agradezco un mundo, gracias. ¿Saben una cosa? Yo soy el artista más famoso del mundo, pero no porque me conozca el mundo, sino porque no me conoce nadie. Esta canción les dedico con mucho sentimiento. ¿Quién de ustedes no ha perdido algo y quiere encontrarlo? Eres para mí un poema de amor, esposa de mi vida, cariño y perfume de flor. Tú vives como yo, idénticos recuerdos, alegrías y tristezas, porque Dios me lo dio. Eres en mi vida, mi eterna alegría. Si Dios nos separara con la muerte fatal, allá en el cielo te volveré a encontrar, para nunca separarnos y en la eternidad amarnos más y más. Bravo, Raúl, ahora sí que nos deleitaste con buenas canciones. Gracias, José Manuel. Te invito un traguito. Chuta, pero como que ya está tarde ya.
Insisto, Manuel. Te invito un traguito. Acompáñame a tomarnos un traguito. Pero que sean dos entonces. Que sean dos. Vamos. Ahora sí vamos a... Ahora sí vamos a... Pasa, José Manuel, bienvenido a tu casa. Gracias, Raúl. Tomémonos un traguito. ¿Ya? Ven, pasa, por favor. Pero que no sea tan fuerte nomás. Ven, pasa, por Por favor. acá. Hijo, tomémonos un traguito. Pero eso espero que no esté tan fuerte nomás. No, hijo, como siempre. Traguito para las penas. No hay más, tomémonos un traguito para matar esas penas, hijo. Sírvete. Salud. Salud. Todo bien fuerte. Ay, Hoy te noté bastante triste, no sé. ¿Te pasa algo ahí? nada, hijo. Solamente un poquito pensativo, nada más. Salud. Salud. Pero verás cuando te veo tocando y a veces también así estás, se nota la tristeza en tus ojos. Y al menos cuando siempre andas con ese guantecito de bebé que siempre te acompaña. Me duele recordar. No me gusta hablar de eso. Mejor tomémonos, hijo. Salud. Aunque Y ya... vamos a descansar, porque ya mañana me toca de nuevo madrugar. Sí, ya está. Vamos, te también. acompaño hasta la puerta, hijo. No, tranquilo, ahí nomás. Hijito, Gracias, ¿no? gracias por haberme acompañado. Gracias, mi hermano. Gracias a ti. Gracias, hijo. Ay, Dios. Voy a dedicarles una canción. Hola, ¿cómo estás? Pasa a la que fue tu casa y dime qué tienes aquí, donde dejaste todo, donde no tienes nada. Habla, no llores, cuenta qué has hecho en la vida. Hace tanto tiempo te fuiste, dejando el hogar que ya no es tuyo. Y hoy has vuelto al hogar que abandonaste, mendigando el amor que ahora es ajeno. Tarde te has arrepentido, será mejor que vayas y no vuelvas más. Ahí sale, suave. Gracias. Gracias. Te felicito. Toca muy bien, canta muy bien. Gracias. ¿Se siente bien? ¿Le pasa algo? Sí me siento. ¿Se siente bien? Mucho gusto, soy Sofía. Sofía. Sofía, sí. ¿Usted vive aquí y toca mucho tiempo por aquí? Sí, gran parte de mi vida, señorita. Disculpe, ¿ese guantecito es suyo? Sí, es de una hija mía, a la que nunca conocí. Bueno, que esté bien, ¿no? Hasta luego. Que le vaya bien, Sofía. Sofía. ¿Será él? Ay, Dios mío, ¿por qué saldría corriendo esta muchacha, Sofía? Su rostro me parece muy familiar. No sé qué me pasa. Porque te quiero tanto me voy, llevo el corazón alegre, no importa que esté llorando, déjame, yo soy así. Quisiera verte otra vez, mas tus ojos me hacen daño,
sería mirarle a la aurora los colores que trae el sol. Pero estarás siempre conmigo, no dejaré que te aparten de mí. Gracias, gracias. Hija, hija linda, mi hija. Dios mío, mi hija.